Tout, zordi nou lé avèk René Paul Elleliara, shantèr de maloya é osi in aktèr de la vi kiltirèl La Rényon. René Paul Elleliara, bonjour. Bonjour. Alor, na d'moun i koné aou, na d'moun i koné pa aou. Oui. Alor, kisa ou lé ? Kisa mi lé ? Alor, dabor, René Paul la grandi Sin-Pièr. Moin sé in marmay Sin-Pièr, marmay la kour. Moin lé né dan la kour établisman Isautier. Mon momon té travay Isautier kom gouvèrnant. Nou in famiy dé pèrsone, moin èk mon frèr Bernard. É donk, mon véki, sé touzour été la vil de Sin-Pièr. Donk, moin la grandi in ti pé dan lé kiv dé Isautier, koi. Établisman Isautier, té fé koi ? Té fé tout kalité boison, té fé tout kalité zafèr. Bin, pou demoun i koné pa, oui, sa lété an plin sant-vil, zis an plin sant-vil. Par koté la gar. Koté la gar, mé koté la gar, sétadir, atansion, la moun i tronp, kan ou di la gar, banna i kalkil la gar routièr, non. Non, non, sé la gar anba, a koté la plaz. Sétadir, établisman Isautier, lé ousa zordi nana konsèrvatoir. Konsèrvatoir de, voilà, Albany. Donk, moin la grandi la, ousa na dé gro pié d'boi la. Sa i apèl Bonnet Carré, sa. Bonnet Carré, oui. In pé i apèl sa Bonnet Loprèt. Mon kaz té dèrièr. É non, nout momon té travay shé lo patron, bann Isautier. Ah, dakor. Donk, out momon té gouvèrnant shé... Gouvèrnant, oui, parske lontan, konm la moun di bone, avan té di gouvèrnant. Ah, ok. Donk, moin la grandi la. Dizon, moin la grandi in ti pé osi parske nou té soign in pé zanimo. Mon kaz té a koté mon park koshon, koté mon park poul. Donk, moin la véki in ti pé ladan. Donk, mi di, établisman Isautier, kan, si moun i koné pa, ladan té in lizine. Konpran ? Mé té fé plito lo rom, lo rom, té fé, ah oui, la, mé kan, si nou revien kan ou lété pti, ou lété jenn, la tèr la, koman lété égzaktoman tèr la pou demoun ? Parske zordi lé dévlopé, zordi néna dé gran batiman. Ah oui. Mé zordi lété koman ? Bin, lontan, Isautier, lontan lété koman ? Lontan lété koman ? La plaz lontan, zamé té pa konm zordi. Sé sa, défoi, mi ésplik sa bann marmay la kaz, in pé bann marmay kartié. Bin, a in moman doné, ou demann si banna i kroi aou, parske kan ou ésplik azot lontan koman té lé, zordi, kan ou voi koman zordi lé, lé normal. Zot la arivé té konmsa, ou konpran ? Donk, lontan, la plaz, sété vréman, mi diré dézèr, parske navé pa tout sé batiman la, pa tout sa la. La plaz, lontan, lété koi ? Lavé dé, troi pié d'boi, dé, troi pié koko, dé, troi pié palmié, é nou té sa bingné toultan anfas. É donk, mi di aou, lété, si ou vé, la plaz, mé kan ou di la plaz la, lavé la gar, ou lavé osi trik té apèl, lavé lo kar, té apèl RR. A lépok, épi lo kar sé kor, oui, oui, é lavé in garaz, lété, banna té kas lo kar atèr la. É apré, lavé in trik. Sa sété pa an haut shemin, pa an haut shemin, pa an haut shemin. Apré, lavé in trik konm la, banna i di konpani marsèyèz, lavé in trik té stok in pé marsandiz a koté. Tout sa la kasé, sa. Sa té la an plas. Sin-Pièr lété, dizon, kaziman in zone industrièl an... Zone industrièl, voilà, a lépok té sa. Donk, se lié té sa, té sèrv sa, zistoman. Mé la plaz Sin-Pièr, vréman, lété la plaz ousa vréman lavé bonpé d'moun té vien. É vréman, se véki, tout marmay kartié, nout pastan lété la plaz Sin-Pièr. Lété laba, parske kan nou kit nout kaz, nou pran nout golèt la pèsh, nou pran nout ti tant, nou sava rod in ti kari krab, in ti kari makabi, in ti kari, ou konpran ? Mé sété vréman la plaz. Zordi, mi di pa la plaz, in, mé avèk lévolision. Zordi, plito touristik. Touristik. Lontan té pa touristik. Té nou, marmay la kour, demoun kartié, té vien, té piknik, té fé, té manzé. Sé vré sa, tout sa la fé dopi lontan. Mé la plaz té rès la plaz. Sété in trik vréman, vé dir, fo pa dir dézèr, mé lavé pa tout sé trik konm la, la pousièr, la mèt. Ah, lavé pié, ah, bin, lontan, néna pié filao, lontan. Pié filao, pié koko, ou lavé pié palmié, ou lavé tout sa la plaz lontan, ou konpran ? Mé té la plaz. É ou la grandi bien, té la, donk ou koné bien le sant-vil, tout sa, koman lété, koman la évolié in pé. Tout sa la évolié. Alor, ésplik anou in ti pé se sant-vil la, lavé la maison des jeunes, té zis a koté, ou lavé la méri, té zis a koté. La méri a koté, voilà. É le travo piblik té anba osi. Ouais. Konm la fine alé laò, mé alor, le travo piblik té a koté, ousa konm la, nana pos polis. Le nouvo pos polis, travo piblik té la. É la maison des jeunes, sété vréman in lié ousa bann jenn té vien azot a la rankont, koi. Parske sé in lié de rankont pou lé jenn, bin, marmay té trèn pa dan shemin. Kan nou sort nout kaz le matin, lontan té di, té fé korvé. Ouais. Korvé té vé dir ou nétoy la kour, donn manzé zanimo, rod zèrb, alé sar dolo. Apré sa, ou té sa mézon dé zèn, in zourné té rann lo soir la kaz. Mé, sur ce lieu, é sur le, konm di ou mèm, balnéaire de Saint-Pierre, la plage, é avèk la mézon dé zèn, avèk tout se lieu-la, fransman, la vi de Saint-Pierre, sété vréman in vi, té méyèr. Té méyèr. Ah, té méyèr. Té méyèr a viv, té méyèr, vé dir, dan le sans osi, ou nou tout, tout demoun kartié, sété vréman in fami. Voilà. Tout té otour de nou. Èske lavé in solidarité osi, in ? Lavé in solidarité, lavé in solidarité ant bann fami, ant bann kamarad. Nou lavé, par égzanp, lontan, té di, té zoué balon, si térin la pousièr. Ah, oui, oui. Ou konpran, la, pa vréman le balon. Avèk Mat Kadé, avèk, voilà. Tout sa la. Bin, marmay Labit. Marmay Labit té kroiz marmay Lavil. Marmay Lavil, é dan in tan, Tèr Sint. Ou té mont pa Tèr Sint, in. Ah, voilà. Marmay Sin-Pièr, marmay Tèr Sint, té kroiz pa sa. Ou té gingn pa alé Tèr Sint, lontan, té konmsa. Mé a sèt épok-la, ou diré, ou di amoin ke lavé dé klan déza ? Bin, mi diré, fo pa dir le mo klan. Sétadir, lavé sèrtin... Parske i falé pa monté tèl kartié, tèl kartié, sinon sa té gingn le kou, mé... Voilà, té gingn le kou, sinon, té tap pa ou, mé té fé konprann aou, fo pa ou vien la, la. Parske, moin, sé konmsa. Kan lavé lékip football la, nou, kan té kroi marmay Labit la, té vien Sin-Pièr, té désann zis térin la gar. Ouais, ouais. Parske, a Sin-Pièr, la plas, lavé in térin, té apèl térin la gar. Té in trik de, té in trik de, vé dir, an fris, koi. Nou té fé in térin èk sa. É marmay Tèr Sint la, li oi marmay Labit, marmay Lavil, lé for, lé gayar la. Pi ali laba la, mé té pa tro, tro, té pa, té kroiz èk li. Ah, dakor. Parske marmay Lavil té pli for. Ah, dakor. Marmay Labit té pli for, ou konpran ? Apré, lavé térin la kir. Térin la kir, tout le moun i koné, si ou vé ankor, térin la kir, lété, lé ousa sèrvis teknik i lé, anba, ouais, Sin-Sharl, ouais, le térin spor la, konm la basket la. An plin sant-vil, sa. An plin sant-vil. Koté légliz, an montan légliz Lavil. La, lavé in térin, té apèl, sa té térin ou lavé, té sa térin zarab, nou. Nou té sa zoué la dsi, antretan, té kroiz, pa fé in tir laba. Mé vé dir aou, sèt épok-la, mé lavé in solidarité. Lavé sèt ésanz anvèr bann zèn, bann marmay kartié. Nou diré sa konm marmay lakour. Konm la, mi antann banna di marmay lakour. Non, lontan té marmay lakour. Parske, poukosa marmay lakour ? Parske lontan, ou lavé pa gro, gro batiman konmsa. Lavé la kaz an tol, ou lavé la kaz an pay. Tout le moun té koné tout le moun. Tout le moun té koné tout le moun. Konpran, té viv a koté. Konpran ? Par égzanp, domin matin, mi rapèl ankor, momon té di anou, marmay, ékout, alé oir madam intèl, i mank amoin dé grin piman, dé tomat, in pé luil. Bin, té sa laba té domann. Ah, lé vré ke dan tan lontan, lété, lavé sa osi. Lavé sa solidarité. É sa i fézé le sharm de... Sa i fézé le sharm, bien sir. Té sa la kaz demoun, té domann, eh, madam intèl, bin la, momon la domandé si ou pé dé ti tomat, bin, i trap, i donn aou, ou konpran ? Par égzanp, sa osi parèy, mi souvien ankor, moin té marmay. Té tié in koshon. Sa, ah, sa vréman, sété tou lé samdi. I tié, par égzanp, sé in koshon. Nou té tié in koshon, nou. Koshon noir a lépok, in. Té tié in koshon. Mé sa, apré, koman la, sa ? Ah, la pi bon koshon noir la. É apré, té tié sa, par égzanp, le samdi. Bon, ou koné in afèr, Georges, la fami la. Tout bann voizin, pa bezoin fami, in. Mé demoun kartié i vien donn aou la min, in. I donn aou la min, mèt dolo o fé, i plim lo koshon, i koup, i ash tout. Apré, kan i tié sa la, avan i tié le lindi, i di aou, eh, marmay, mi sa tié in koshon samdi, pran zot ti karné, alé oir in pé demoun dan tout kartié, domann, di demoun sa tié koshon, ouais, kisa i vé tèl morso, dan tèl morso, ah, ouais, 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 i apèl sa té plas la viann. Lo ti karné, bin, pran moun intèl, intèl, voilà, kan i ariv la, kan i tié koshon samdi la, la viann fine koupé, bin, demoun i ariv la, bin, la ou kri, non, madam intèl, ah, ou té vé in morso, bin, ou ta fé kasé. É sa, sé travèrs avèk le ti papié, ah oui, papié glasé la, té mèt dedan. Papié glasé, té papié glasé mèt dedan. É apré, kan, par égzanp, li donn in koudmin, in, samdi proshin, kan lot i tié la, li armont laba, li donn in koudmin. É té vréman sèt solidarité de viv ansanm. Dizon, sèt solidarité-la, i mank aou in pé osi, ah oui, si ou rogard in ti pé, mi oi out manièr kozé la, èske se tan lontan la, ou èmré bien retourné, serait-ce kèlke zèr dedan ? Bin, ékout, Georges, si lavé in mashine, si lavé in mashine, tout le moun i di sa. Si lavé in mashine, otan dan le tan. Bin, mi té sort la mashine la, moin. Mé domaz, i ariv pa la, la pi sa. Mé, nou, konm di ou mèm, kan nou koz de sa, nou la véki sa, nou la koni sa. É kan nou rakont sa, par égzanp, moin, défoi, dan lé zékol, kan mi sa fé mon trik de mizik, mi rakont bann marmay, bann la moin, konm zordi, bann la moin. É koman té Sin-Pièr, koman té viv, bin, ésplik azot parèy. Mé bann marmay, apré, i ékout, i di, mé lé pa posib, té konmsa, mi di, oui. Nou té viv konmsa. É sé pou sa, la vi lontan, nou tout, dan mon zénérasion, pa mon zénérasion, ke nou di touzour ke sèt épok, bin, nout vi la, sété la bèl épok. Sété la bèl épok. É nou oubliera zamé sèt épok. Nou té mizèr, si ou vé. Mi di le mo mizèr, sé vré, mé fo pa tro di le mo mizèr. Nou té mizèr, si ou vé, sé in poin, mé nou té viv. Ouais, dakor. Nou té viv dan sèt mizèr, ou konpran ? É la, é poin, mi di aou pou di, é fé krédi, alé fé sa. Non, konm la, ou nana sou la min, ou nana dan la min, Ou oblizé pas par krédi, ou oblizé pas par tout se sistèm. Koméla ou néna, mé le problèm, sé ke sé konmsi fo la poin. La pi de valèr osi, larzan. Pi de valèr. Ah, larzan lontan la, sa té la valèr, sa té. Hein, ou in biyé, mi parl biyé, mé piès, in piès 5 fran. In piès 5 fran, té pas la boutik. Momon té donn anou larzan. Oui, té donn anou larzan pou mèt la kèt, sa la mès té di amoin. Té donn anou larzan mèt la kèt. Té mèt pa la kèt, nou, kan té pas an vil, sort la mès la. Lavé in boutik té apèl sa, tout moun koné sa. La boutik ankor la, sa, an vil Sin-Pièr. La boutik Sansi. Sé le pli vié boutik. Sé an plin sant-vil, sa. An plin sant-vil. Ah ouais, la boutik ankor la, moin té marmay. É la dot zénérasion vi sa avan moin, hein. Ah ouais. Nou té pas Sansi, té pran bonbon rasi. Parske banna té fé gato, apré té koup sa an ti morso, té vann sa. Nou, ou avèk piès tol la, ou té ashté bonbon rasi, ou néna ankor la moné ankor pou in semèn. Èk piès tol, larzan la. Koméla, larzan, la pi la valèr, té koko. Ou oblizé réfléshi. Hein, konmsa, sé in afèr. Ou gard dan réyon, ou pran in papié, ou réfléshi. Té sa, tèl pri, tèl pri. Atansion, koi, la kès, ou gingn la ont. I di la pasé. Pasé, oui. Ou konpran koméla, non. Mé mi di, mon vi lontan, fransman, Georges, si tout lé domèn, bin, nou, sétadir, sé vré, nou regrèt in pé parske la pi, mé nou, nou regrèt pa de se vi ke nou la vi, nou la véki. Konpran, dan se domèn-la. Sété in vi pétèt in pé moin violan ke néna aktièlman. Ah oui. Si, parske sé vré ke lavé pétèt in ti violans de kartié, de moun kartié té yèm pa tro, sa solman. Sa. Mé mi di, o poin de vi zordi, konm ou di, zamé pou tout sa la té, hein, lontan, mi rapèl. Mé sa an vil, moin. Moun, tout sa an vil, tout moun sa i koné sa. Lo kaz i rès rouvèr. Dopi lo matin ziska sa rant lo soir, rouvèr. Kaz rouvèr partou. A lépok, apré, shien dan la kour, hein. Baro fèrmé, tout ariv, kaz intak. Apré, rien dan la kaz pou dir, tout sa la volé. Koméla, kan ou sort, ou fé 5 minit, ke tout kaz fèrm out port. La zourné, moun i rant dan out kaz, koméla, ou lot kaz, moun i rant. Mé lontan, non. Konpran, lavé se rèspé. Pourtan, mé pétèt lavé pa tro de moun osi, kan mèm, dan, lavé pa tro de moun. Sé vré, a lépok, lavé pa tro de moun. Sé vré, la, dan kartié, shakinn lavé son ti zafèr pou fé. Épi, lavé pa tro loto. Konpran? Avèk lévolision, loto larivé, domoun larivé, koné la pèp in pé, konpran? Lé normal sa. Ouais. Konpran? Avèk lévolision, sa, mi konpran osi. Mé kan mi di sa, kan mi parl de sa, mé fransman. Lo tan lontan, voilà. É, ah oui. Mé ou la bien véki dan Sin-Pièr, ou la koni in ti pé lé kartié, oui, tout, koman lété, koman lété. Oui. Mé ou, avan tou, ou lé kèlkin ki la fé de la mizik, ou lé mizisien avan tou. Oui. É nou va vnir sur la périod mizikal, puiske ou la komansé trè jenn. Mi rapèl aou, parske mi rapèl ke ou lété dan la troup Kaloupilé, moin té ankor jenn, hein, bon. Oui. Moin lé pa vié non pli, la. Oui. Bon, ou lété dan la troup Kaloupilé o tou débi, mé avan sa, ou rakont anou in ti pé listoir avan sa, avan d'arivé dan... Bin, avan d'ariv la, konm ou di ou mèm, néna dé shoz a dir. Sétadir, konm di talèr, di, domoun i koné amoin nivo maloya, mé i koné pa moin nivo séga, i koné pa moin koman ma komans ma vi. Voilà. La vi la komansé, konm bien di, mi répèt touzour, dan la kour Isautier. Poukosa mi di touzour la kour Isautier? Parske kan ma komansé, lété maloya. Mé moin, dan mon maloya lontan la, tout moun la pas konmsa, dan mon zénérasion. Maloya lontan, lavé domoun té fé kabaré, sèrvis kabaré. Sé dé shoz diféran. Dé shoz diféran. Voilà, mi di touzour sa. Dé shoz diféran. Maloya é sèrvis kabaré, sé dé shoz diféran. Kan nou, mon fami, par égzanp, fami, bin, pa bezoin fami, hein. Kan ou té antann in kabaré par la, bin, nou té sava, moin, toultan, momon té pran anou par la min, té teni amoin, té amenn amoin kabaré. Kabaré Bastèr, Ravine Blanche, partou. Bin, dan se kabaré la, kan moin la parti, sé a partir de la ke René Paul la apri vréman a konèt zoué in roulèr, shanté. Poukosa? Parske kan ou té sort dan in kabaré lontan, ou lavé bann vié zansèt té la, bann vié zansien pou shant maloya. Kan té shant maloya lontan la, lontan nou shant maloya, sé vré, la ni komèrsial, mé dan nout langaz, nout shan, nout tèks ke nou fé koméla, nou konpoz, nou la, ou konpran? Mé lontan, non, té pa bezoin konpozé maloya. Maloya, té ariv dan in kabaré, ou ariv, mèt roulèr atèr, mèt in fèrblan, lo zafèr i zoué tousèl, i ariv tousèl. Li shant son zafèr, li la. Konpran? Domin matin, li pé oir in pié koko, li fé in morso la-dsi, la. Sa sé li, li fé in morso, sé in bonom, li fé in morso. Sou kann, li fé in morso, ou konpran? Lontan té sa. Moin, la véki. Sé in pé lo stil ke ou fé. Voilà. Moin, mon stil, sé sa touzour, ou konpran? Par égzanp, konm di mèm, mi rovien in ti pé la-dsi la, mé kan mi fé, par égzanp, séga, mi konpoz séga, maloya, par égzanp, bin, na touzour in istoir manzé, la vi kotidien, la vi fami. Ouais. Ou konpran? Parske moin la véki, moin la pas par la. Mé mi rovien in ti pé amoin. Donk, moin, kan ma komansé dan lo kabaré, sété kan ma lavé marmay, moin lavé apépré, bin, ma 7 an, apépré, moin té sa dan lo kabaré. Ziska zordi, moin touzour dan maloya, dan kabaré. Sé a partir la, moin la apri sa avèk bann vié gramoun la. Lavé in gramoun, moin té rèspèk. Sé vré, é li té, pou moin, sé vréman Mi di pa, fo pa di lo idol, in. Idol, li fé in mo fransé, sa. Oué. Fo li trouv in not non pou sa. Li té in zarboutan. In zarboutan, oué. In zarboutan, té Batis Kabaré. Sé Batis Kabaré. Se boug-la, sé la. A partir la, kan mi té rogard zoué, oua se boug-la kan té ariv dan kabaré la, tout moun i antann amoin zordi, i koné sa la, koné Batis Kabaré. Parske kabaré té invit pa sa. Kabaré invit pa d'moun sa. Ou ariv, ou amenn roulèr, ou zoué. Parske atansion, ou na dé sort, konm di, mèm dé sort diféran. Ou na dan la kaz lo boukan, ou na déor. Oué. Déor, sou salvèr, sé in ot shoz, sa. Déor salvèr, sé pou tout moun, kan i ariv, pou manzé, pou boir, pou fé la fèt. Mé sa laba, sé ot shoz pou la fami. Non, sa laba, sé in sérémoni. In sérémoni. In sérémoni, oui. Sé sa, tout moun i koné pa, sé in sérémoni. Ou konpran ? I apèl sa boukan. Moin té fé boukan, moin. Alé, ma fé boukan apré, moin, in, ma ésplik apré. Mé o débi, kan té vien, té gard boukan té ariv, son roulèr. Li té vien touzour sou, pourtan avèk roulèr la, in. Oué. Té vien touzour sou roulèr, son zépol, té amenn sa. Li té zoué roulèr in min. In min té sant son afèr. Mé mi di aou fransman, se boug-la, sé a partir de la, moin la ni vréman dan se maloya. Ou konpran, sé a partir de la, moin la komans grandi dan le kabaré. Sé par rapor se zarboutan, gramoun Batis Kabaré. Donk, ou lavé 7 an, on peut dire ke... Ah, 7 an, a partir de la. É moin la komansé, moin té dan tout kabaré. Tout kabaré lavé samdi, partou Sin-Pièr. Moin sa pa tro ayèr, moin. Oué. Solman dan Sin-Pièr, Ravine Blanche, ah, mé mèm, mi di tout suit, mi sot non, non. Oué. Lavé gramoun Manis té fé. Oué, oué, oué. Apré, lavé Louis Breck té fé. Oué. Bastèr. Lavé in madam té fé kabaré. Ma touzour di, dèrnié kou, ma di ke sa avèk gramoun, nou lé pa, nou na rézon. Ma koné madam. Madam té apèl Tantine Noëlla. Oua kabaré Tantine Noëlla, mi ké pa, in zour, ou antann in mo, ou di sa. Sa té in kabaré, koko. É kabaré lontan. Té dir 3 zour. Oué, oué. 3 zour. Promié zour la, sérémoni fami, tout zafèr, boukan, tout zafèr, lanbians, tout. Dézièm zour, donk, lanbians, partaz la viann, tout. Troizièm zour, i fini la fèt. Ah, dakor. Sou salvèr, i bat ankor an fami. Ah, ou si vni, ou vien ou la. Ou bat roulèr, ou sant. Mé 3 zour té fé. Mé koméla, prèsk pi. La, non, le kabaré touzour la. Non, ankor sa ti fé. Mé lé pi vréman se kabaré. Ranfèrmé, familial. Ranfèrmé, familial. Voilà, oué. Ranfèrmé, é lontan, non, té ouvèr a tout le moun. Ou konpran ? A tout le moun té vien. La fami antièr té vien. Mintnan, ou koné, mintnan, ant fami li mèm, aktièlman, ou la pi sèt antant, sèt armoni ant nou. Oué, dakor. Ou konpran ? Nana tirayèr par la, tirayèr par laba. É sé pou sa, néna in pé, é si koté, tir pa si, rien, pa rien. Mé sé pou sa, i ariv pa. Ou konpran ? Mé sé la modèrnité ki vé sa, mi pans. Mi pans, la modèrnité, la ariv la. É osi, la modèrnité, mé osi, é lé zan, zot fami té fé, zot zansèt té fé, zot papa, momon té fé. É kan zot la repri sa, zot la repri d'in manièr ke zot vé pi antann parlé.